Sering batuk pilek tapi nggak sembuh-sembuh. Ini 5 gejala ISPA. ISPA adalah infeksi saluran pernapasan bagian atas dan biasanya melingkupi area hidung, tenggorokan, sampai ke saluran napas di batas antara pita suara dengan saluran napas bagian bawah. Gejala yang biasa dikeluhkan oleh pasien adalah batuk, baik itu berdahak atau batuk kering, atau pilek, ya bisa dengan hidung berair atau hidungnya mampet, lalu bisa juga sampai nyeri tenggorokan, sakit menelan, ada juga yang mengeluh demam, sakit kepala, atau badannya pegal-pegal, dan bisa sampai ke keluhan sesak napas. Jika Anda mengalami gejala-gejala yang sudah disebutkan barusan, sebaiknya segera periksakan ke dokter sebelum aktivitas terganggu oleh ISPA.